batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Fa a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. وقال الله تعالى في القرآن الكريم وقرآن المجيد: أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن، إلى آخر الآية. وعن أبي أمامة قال: قلت: يا رسول الله، مرني بأمر ينفعني الله به. قال: عليك بالصيام فإنه لا مثل له. رواه النسائي. الحديث. Muazzaz samiine keram, Allah subhanahu wa taala more aram raikké, onora beggúnore de asé cántir sáte raikké buli acá gorí. Allah subhanahu wa taala añáráre beca beci niyamot ókkol diyé. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Allah subhanahu wa taala ye niyamot diyé de ér bútore onora zodi híntun ekkán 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 goni goni, goni goni furaite sóddo gile Allar niyamot honó halotor mazé onora goniyóre furai no faribá. Allar niyamotore goni moot foijjonto kiyamot bor goróddo gile, gonóddo gile honó halotor mazé Allar niyamotore ekkán ekkán goni goni furai no faribá. Zok hotá, roiyé hotá, añár de asé mouzu óilde Romzan Córifor mutallek. Táile Allah subhanahu wa taala 12 macor mazé ekkán mac tuhfatun minallah. Yián óilde Allar ki? Hadiya. Buzó né ze? Allar hadiya. Yián óilde Allar Romzan Córif ziyán asé, yián gura mac añáráre, añáráre héçe Allar torfóttun añáráre ki diyé de yián? Hadiya diyé de. Buzó né ze? Etolla Allah subhanahu wa taala formaiyé de, Romzan Córifor mazé onoráttu bout kisimma goittó mone hoibó, bout kisimma mone hoibó, cóitane waswasa aibó, waswasa dhalibó kolbor mazé, onoráttun hás gorí kintu basi táa foribó. Allah subhanahu wa taala Kuranor mazé formaiyé, أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. Ó morotfuaindór jomaat, tuáñrálla Romzan Córifor raitor mazé tuáñrár bibiyain loiyóre hajot fura gorá, jema, tóile hajot fura gorá, mila, yiánore jayez korar diya giyé. أحل, ibá óilde mojhul siga. Etolla hálal gorá giyé de onorálla Romzan Córifor raitor mazé, dinot no abar. Buzó né ze? Dinot mazé jayez nái. هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Tóile Allah becók zane. هن لباس لكم. Ó morotfuaindór jomaat, tuáñrálla melafuain hoóde hínne hoor. Buzó né ze? Fucák. Hoor zeén zoruri gar diya, melafuain ó tuáñrálla endilla zoruri fucák. وأنتم لباس لهن. Tóile maiyafuain ó, tuáñra yó maiyafuaindólla ki de? Fucák. Ó morotfuaindór jomaat, melafuain tuáñrálla fucák. Ó morotfuaindór jomaat, óde melafuain, melafuaindólla yó tuáñra ki? Fucák. Buzó né ze? Melafuain morotfuaindór hoor, córiyotor hotá aib gorí no faribá onora. Morotfuain melafuaindór hoor. Buzó né ze? Allar Kuran, inor mazé aca, inor mazé de asé thatthai gorá, inor mazé aib dóra, inor mazé istehza gorá. Honó híndilla goijjé de gile manúic ibá kafir ói zaibói goi. Kuran Córiforé inkaror sáñte háñci, lari, mockari gorí, Kuran Córifor ayatoré ze mone hoó goijjé de gile manúic ibá kafir ói zaibói goi. Tóile Allah subhanahu wa taala formaiyé, أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Buijjó né ze? Tóile Ramzan Córifor mazé, Ramzan Córifor raitor mazé maiyafuar loiyóre mila yián jaiyes. Agor zomanar mazé raitta dé mili no faittó. Mogor Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor zomana mazé aiyóre Kuran Córif nazil óiyoré, tóile yián ki gorá giyé dé, raitiya hálal gorá giyé dé. Oinno oinno zomanar mazé eéno hotá lof fa giyé dé kitabor mazé, hoóde raitiya dé maiyafuar loiyóre mili no faittó. Háir. Tóile yián de asé añárálla Allah subhanahu wa taalar torfóttun añárálla bicí meherbani goijjé. Tóile ruza haré hoó? Ruza hoó de tinnán cis, cizottún ruki táka. Ruza hoó de tinnán cizottún ruki táka. Ek lombor, há, ze honó cis, gala há. Yárbaade fiya. Buijjó né ze, ze honó cis, ziín ók, córbot ók, faní ók, fiya. Gale há, fiya, ar ekkán óilde bibille ham bistiri gorá dinot mazé. Iín beggún dinot. Buijjó né ze, beggún dinot. Ratiya no, ratiya beggún jayes. Ratiya tiníyan jayes óibo. Bibille ham bistiri jayes, honó ekkán cis, bát há, sona há, uán há, nasta há, fiyañzu há, forota há, iíno jayes, córbot há, né? Yárbaade amor jus há, yárbaade faní há, iín beggún jayes. Tóile nizor bibilleyóre milmilak gorón no jayes ratiya. Hái de, yó hotá tinnán cizoré ruká dinot mazé, yíanoré ruza hoó. Ruza haré hoó? Tinnán cizoré ruki táka, tinnán cizottú basa. Dinot, dinot mazé tinnán cizottú basa. Ek lombor ki? Há, dui lombor fiya, tin lombor mazé nizor bibille milmilak gorá. Tóile hádis uggwá foijjí. عن أبي أمامة قال: قلت يا رسول الله مرني بأمر ينفعني الله به. Hózorot Abu Umamattu rewayat, Rosul sallallahu alaihi wasallamottu añí fusár loiyí de, hone hoódde? Abu Umamaye hoódde, añí Rosulottú fusár loiyí, ya Rosulallah, añáre ekkán eén amolor hókum formo, ziyánor zoriya Allah taalaye añáre ki de, nofa de. Buijjó né ze? Hózorot Abu Umamaye hoódde, ya Rosulallah, añáre ekkán eén cizor hókum goró, eén cizor mutallaka hoó, ziyán, ze cizzán goillé, ze amolán goillé, eén ekkán amol batai do, ze amolán goillé Allah subhanahu wa taalaye añáre ki de, nofa de, faida de. Ettór mazé Rosul hoódde, قال: عليك بالصيام. Tui de asé ruzaré ki gor? Lazem gorí lo, ruzaré dór. فإنه لا مثل له. Romzan Córifor borabor honó cis ói no faribó. Hone hoódde? Rosule. Rosule Abu Umamaré juab diyé. Buijjó né ze? Hoódde Romzan Córifor borabor. فإنه لا مثل له, honó cis ói no faribó. Etolla añárattún Romzan Córiforé bicí kodor gorá foribó. Romzan Córifor ruzaré dóri dóra foribó. Etolla Allah subhanahu wa taala Kuran Córifor mazé esposhto sáñte, ki hon cis loiyóre ruza báñgibo, hon cis loi ruza no báñgibo, iín de asé to batai di félaiye. Tóile Allah subhanahu wa taalaye Romzan Córifor de asé beca beci faida ókkol raikké, eén ekkán kimoti mac. Romzan Córif ziyán asé yián, eén ekkán kimoti mac. Tóile onora buzí faijjó buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.